بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Rohingya zubanor komitir morkozor torfóttu añí onorár bái Abu Abdullah Zahed Hussain Nuror torfóttu zedún Rohingya maa bóinain ze zeddúrot asó, beggúnoré añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorír Allah taalaye onoráre sehéto afiyotor sáte raikké, ar ze ziyót asó yían mazé Allah taalaye onoráre héfazor amonor mazé rakók. Toi añí acá gorír onorár muntu házir óiyi dé, mor adoror Rohingya báiyain. Añára nizor madiri zubanoré kessú cíkacíki goríbolla bóliyaré añí onorár muntu házir óiyi. Allah taalaye zodi toufik dedde óile, onoráyo zodi dua goródde óile, añí ekkán jinis loi onorár muntu házir óiyi, yían ekká añí onoráre fori fúnaiyum. Onoráttu zodi gom laiggé dé óile dua goríba bóliyaré acá gorír. Toi e jinis yíanor mazé leikké dé, Bismillahir Rahmanir Rahim. Allar behód taarif gorómor, nobir behód durud forómor, Rohingya zubanor kaida fora cúru gorómor. Rohingya zubanot 28 hóruf, 15wán kaida, héçe bútottun 1 lombor, fañssúa lossor. Íin ki ki en hoilé, a for, i for, e for, u for, o for. 2 lombor, fañssán nicán. Íin ki ki en hoilé, hañrbai, thela, thana, nakorna, tossí. 3 lombor, fañssúa kaidawala hóruf. Híin ki ki en hoilé, 1 lombor a zufa, 2 lombor kinna wa, 3 lombor kinna ya, 4 lombor nga, 5 lombor naiya. Toi añí onorár muntu ekkán jinis Allar toufik loiyaré, onorár dua loiyaré, onoráre foriyaré fúnaiyum. Toi Allah taalaye mozid hámica endilla jinis ókkol loi onorár muntu házir óibolla toufik douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorár bái Abu Abdullah Zahed Hussain Nur Arkani.